Thelang nang litum la nili video skip kita nang litum ahan pini nili isi misan na bekta nang thanekji lasenang litum kadu kawita lun ke ninghang nili chini lasenang litum lun kilun awar sa chu andon ikta adem la ke hawar ke hat sang timili adem jon fia bang ke 500 lapen ke chengsi anong e ke suring koi lapen adun thu suri kep lapen ke thamang deng abang ke suri pho lasenang litum awar sa ke mi chu andon ikta kadu kawita chu andon po besen nili hin pending thelo lapen nili Facebook page kelang lapen nili YouTube kelang rata tuman banta tanpa cini iglo nalitum endun non lapen online dacok mate pinap marle nang litum cash let pidam dacok ada bang ke pinap lo 22 Desember nasenang litum kadu beta ciandun ikta lapen nang litum ciandun pen singgar ceman inon lapen nang litum cepai don ignon keceng senung e bangan po pesenang litum haning cit hedon lo ase nili ladak screen long tapi pono nang litum ladak contact number endra nang litum calling non lapen nang litum pinama marle endun dacok nasi padar depin pen tangte nang litum warsai kimi endun non endun pen lundun pen nang litum keceng senung e ban po pesening hino lapen kadu beta all the best pesenang litum padar depin pen nona mat endun tik nante